Næst kemur fram þaulur reyndur strákur sem hleypur, já, hleypur í framhaldsskólan á laugum. Þetta í fjórða skipti sem hann mun taka þátt, en í ár mun hann taka lagið This Love sem hljómsveitin Maroon 5 gerði frægt. Þetta engin annar en Eyþór Kári. Ég heiti Eyþór Kári Ingólfsson og úr framhaldsskólanum á Laugum. Ég ætla að taka This Love með Maroon 5 af því það var bara röð tilviljana. Þetta bara fáránlega skemmtileg keppni og gaman að taka þá. Ég gæti alveg séð fyrir mér að söngur yrði partur af framtíðin minni, já. Að einhverju leiti. Mér finnst Pétur Smári vera sætastur í hljómsveitinni. Lag númer 18. This Love. Eyþór Kári. So high I did not recognize the fire burning in her eyes, the chaos that controlled my mind. Whispered goodbye and she got on a plane, never to return again, but always in my heart. My best to feed her appetite, keep her coming every night, so hard to keep her satisfied. Kept playing love like it was just a game, pretending to feel the same, then turn around and leave again. Whoa, this love has taken its toll. Tips into every inch of you, 'cause I know that's what you want me to do. Fyrir.